tere õhtust, on reede 1. september, eetris Tallinna uudised. Ligi 500 000 õpilast läks täna Tallinnas kooli, neist ligemale 4000 esimesse klassi. Õppurite arv tõuseb, kuid uusi õpetajaid endiselt otsitakse tikutulega. Tänasest sõidab Kadriorus trammi asemel isejuhtiv buss. Me testime seda bussi linna liikluses, kuidas ta reageerib, nii et tulge kõik sõitma. Ligemale 3900 Tallinnas elava pisikese lapse jaoks on terve suve kestnud teadmatus ja elevus tänaseks läbi saanud. Sest viimaks on kätte jõudnud see päev, mil lilled, näpus ja vanemad käekõrval saab vastu võtta kaua oodatud esimese kooliaasta. Nende kõrval oli täna esimene tööpäev ka mitmel äsja ametisse astunud õpetajatel. Mis sa arvad, mis on kooli puhul kõige põnevam? Mida sa kõige rohkem ootad? Et mu sõbrad tulevad. Aga koolis saab igasuguseid õppeaineid on, saab kehalises kasvatuses sporti teha, kunstitunnis saab joonistada. Mis sa arvad, mis hakkab sinu lemmik tund olema? Ma arvan, et matemaatika. No akrobaatika on seal, ma ei tea. Aga kas sa enda õpetajat oled juba näinud? Aga teisi klassikaaslasi? Nii et kõik on uus septembri koos, on ju? Jah. Kas ka sina enda esimest koolipäeva mäletad? Väga isegi ei mäleta. Ma mäletan ainult see, kuidas me saime kollased kohvrikesed ja siis pinginaabri valimine oli päris hirmus. Üle Tallinna läks täna esimesse klassi ligi 3900 last. Kooliaastat üldse alustas siin pea 50 000 õpilast. Õppurite arv kasvab iga aastaga, samal ajal on endiselt Tallinna koolides puudu 200 õpetajat. Suurimat lootust annavad direktoritele täna noored, kes on otsustanud õpetaja ametikasuks valida. Õpetaja töö tähendab seda, et sa lood midagi ainukordset, sa töötad tuleviku inimestega. Ma arvan, et see on piisavalt suur missioon ja üleskutse, et tänased noored võiksid tahta üles kasvatada järgmisi põlvkondi. Õpetaja amet on väga ilus amet. See on päris töö. Täna oli näiteks esimene koolipäev õpetajana ka terve elupedagoogi ametis tunnistanud Helger Hansul, kes asub tööle juba ülikoolis õppimise kõrvalt. Paar aastat on mul veel lõpuni minna, jah, aga tööpakkumisi oli, no õpetajatest on suur puudus, aga ja siia Meriväljale siis leidsin kooli töökuulutuse ja tundus kohe, et sellest saab minu esimene kool. Siiski piisavalt palju neid noori, kes õpetajate puudust leevendaks täna veel ei ole. Seega ka uus õppeaasta toob paljudele olemasolevatele õpetajatele tõenäoliselt omajagu väljakutseid. Seda enam, et nüüd avasid enda uksed ka kolm uut riigigümnaasiumi ning lisaks uue gümnaasiumi korpuse sai ka Püha Johannese kool. Ja täna muidugi on see päev, millal me veel ükskord peame meie õpetajad ka täna. Aga pikemas perspektiivis loomulikult me loodame, et riigi jaoks ta saab olema üheks kõige tähtsamaks prioriteediks. Alanud kuul saavad linlased Kadriorus oma jalavaeva vähendada sõites ise juhitava bussiga. Näiteks liikudes Kadrioru trammipeatusest Kumu juurde. Tulevikus on kavas analoogseid busse rakendada kitsematel tänavatel, kus vähem sõitjaid ning suure bussiga keeruline manööverdada. Kadriorus jalutajad on ilmselt märganud uusi bussipeatuseid, kus liiklusmärgil nimeks ise sõitav buss. Kogu septembrikuu vältel saab selle 8-kohalise bussiga liikuda marsuudil Vesembergi, Feelmani, Koidula, Poska ja Vesembergi. Teekonnal on 6 peatust ning sõit on kõigile tasuta. Me testime seda bussi linna liikluses, kuidas ta reageerib ja koos turvaoperaatoriga siis sõidetakse hommikul 7.30-10.00 ja kell 1-4 ja me sõidame iga päev kuni septembri lõpuni välja arvutud pühapäev, nii et tulge kõik sõitma. Seda, et ilma juhita bussis ohtlik sõita oleks karta pole vaja. Te võite täitsa kindlad olla, et selle bussiga ei saa midagi rohkemat juhtuda kui tava bussitransportiga või tava autoga liikluses. Ja opereerimiskiirus on keskmine on 15, maksimum millega me siis sõidame, siin on 20 km tunnis. Praegu tundub isejuhtiva bussi kasutamine Kadriorus pigem lõbusõit. Ent tulevikus loodetakse analoogseid sõidukeid kasutada ühe ühistranspordi alternatiivina.
et meil on päris palju sellised eramute piirkondi, kus ühistranspordi käivitada on väga kallis ühelt poolt, sest seal see nõudlus ei ole alati nii suur. A teiseks, kus on tänavad väga kitsad. Et seal me ei kujuta ette, et tavaline buss hakkaks mööda neid väikesi tänavad sõitma. Või teine näide on see, et meil on näiteks Toompea, mis on siis mitte nii hästi ligipääsetav vähe mobiilsetele inimestele. Miks meil ei võiks olla ühte võimalust näiteks sellise bussiga sinna pääseda? Alates tänasest läks Tallinna ühistransport üle ka sügistalvisele sõiduplaanile. Uute sõiduplaanide, liinide ja peatustega saab tutvuda veebis transport.tallinn.ee. Vana Kalamaja tänav avatakse kolmepäevase festivaliga, aga algas see kõik rongkäiguga Kalaranna tänava juurest. Inimesed on tänava üle õnnelikud, sest seal on ruumi kõigele ja kõigeks. Tegelikult mulle meeldib, ma olen ise Kalamajast pärit ja sellepärast tulingi uudistama enne, kui siin rahvamassid liikuma hakkavad. Ja väga huvitavad on need hoovidest läbi pääsud, see park on minu jaoks uudis. Ja ma näen, et veel viimased tööd käivad. Oi, väga ilus on, tõesti. Kõik on uus ja saab mõnuselt mugavalt liikuda siin. Ja tekib juba seda kogukonnatunnet ka, et mingid kohvikukesed, lauakesed välja. Kaua oodatud uus Vanakalamaja tänav on nüüdsest avatud. Täna korraldatud rongkäik ja festival ei jätnud külmaks ilmselt ühtki kalamajalast. See on väga hea näide, et tee renoveerimine, tee ehitus Tallinnas ei ole enam lihtsalt uus asfaltikatte. Et meil on uus konseptuaalne lähenemine, see tähendab, et me püüame luua ja loome uut linnaruumi. Festival, millega Vanakalamaja tänav avatakse, on suisa kolmepäevane, aga asi on ka seda väärt. Vanakalamaja tänav on loodud jalgsi ja jalgrattaga liiklemiseks ja siin on ka mõnusaid istekohti. Ka autoga võib siin liikuda, aga sõidukiirus on piiratud 20 km tunnis. Festivalil esinevad Anne Veski, Ketteri Aani, Inger Duo, Laura, Suured tüdrukud ja mitmed teised. Lisaks sellele mängud, teatrietendused, kirbukas, ekskursioonid ja treeningud. On toimunud ju arhitektuuri konkurss ja see kõikide nende sammude juures on alati kuuletud ka elanike arvamust. Tänav sai uuendatud muul moel kui teised linnatänavad. Järgmisena plaanib linn samamoodi lahendada Koidu tänava uuenduse. Kooliaasta alguses praktiseeris politsei üle linna uut praktikat, rahunemispeatusi. Neid ei saa teha kõikjal liikluses, vaid selleks peavad olema koha peal sobivad tingimused, et võimaldada autojuhtidele turvaline peatumiskoht. Mõõdetakse kiirust, kontrollitakse joovet ja olen tulnud siia Lasnamäele, et vaadata, kuidas politseioperatsioon edeneb. Päris palju on kiirusületajad meil ja täna me oleme just võtnud siis sihiks koolide lähiümbrused, kus on niigi kiirus piiranguid alandatud. Kiirust ületasin. Kui palju? 18. Kas pandi siis nüüd nii-öelda kergema karistuse nimel rahuneva? Ei tea veel, ootan oma saatust. Ei tea küll, et kehtivad, et rikkumise all oleks. Et rahunemispeatus tähendab seda, et siis autojuht, kui talle seda pakutakse, ta saab valida, kas ta siis maksab rahatrafina või ta võtab 45 minutit rahunemispeatus. Kumma teie siis kasuks otsustate? Mulle meeldib see 45 minutit paremini. Nendel, kelledel kiiruse ületamine näiteks 21-40 km tunnis, enam nii kergesti ei lähe. Järgneb väärteo menetlus ning see võib kaasa tuua rahakotti kergendamise 400 euro võrra. Osadel patustajatel hakkab juba aeg täis saama ja mõni minut veel kannatus, siis võivad nad linna poole edasi sõita. Tundub, et nendel meestel kiirusületamisi sellel aastal ei ole olnud. Osadel on ikkagist aeg see, mis paneb määrama ja nad valivad ikkagist mõjutustrafi. Turvaliste kooliteede kõigile kiirusuda pole mõtet, politsei valvseid silmi on liikluses rohkem. Mitmetele linnaelu probleemidele otsib Tallinn teaduspõhiseid lahendusi siinsete kõrgkoolide ja tudengite abil. Kuna selline linnaelu kujundamine kõrgkoolide ja tudengite abil on läinud hästi, tuleb koostööpartnereid ülikoolide näol üha juurde.
Tallinn maksab stipendiumi üliõpilastele, kes on uurimis alla võtnud teema, mis aitab kaasa linna arengule. Näiteks sai rahastust Eesti Kunstiakadeemia doktorandi Triin Talki töö, mis pakub lahendusi Tallinna vanalinna ühele põletavamale probleemile. Olen mitu aastat järjest tegelenud sellise uurimisprojektiga, et kuidas Tallinna vanalinna hoida elavana ja kuidas seda hallata tänapäeval. Ja ongi hea meel näidata, et nüüd on valminud ka lõppraport raamatu kujul. Tänav on linn otsustanud koostöölepingu sõlmida lisaks ka Tallinna Ülikooli ja TalTechiga ning uuendada kehtivaid lepinguid Tallinna Tehnikakõrgkooli, EBS-i, Maineri kõrgkooli ja Eesti Kunstiakadeemiaga. Ülikoolid on kaasa löönud just nimelt teenuste disainimisel ja aitavad kindlasti kaasa ka ametnikel õigeid otsuseid vastu võtta. Näiteks on Kunstiakadeemias hiljuti uuritud Tallinna viidasüsteemi, mida ka linn plaanib ümber teha. Kui senine viidastik või ka üldse, kui me räägime kõik võimalikest märkidest, mis linnaruumis on hästi autokesksed, et kus midagi asub, on autoroolist mugav jälgida. Aga kui me vaatame teiste kasutajagruppide peale, siis tegelikkuses see viidasüsteem põhimõtteliselt täiesti puudub. Kuidas seda parimal võimalikul moel luua, seda ka tehtud uuring välja pakub. Muide, praegu on Kunstiakadeemia hoones väljas ka tudengite tööd sellest, kuidas 7 erineva käsitluse järgi renoveerida tüüpkorter maju Mustamäel. Sel nädala vahetusel saab Tallinna botaanikaajas näha 300 erinevat tomatisorti. Tomatipeol on huvilistel võimalus kollektsionääridega juttu ajada ning nende aretatud haruldasi seemned ka osta. Innukamad tomatihuvilised olid täna hommikul juba enne Tallinna botaanika ja avamist uksed aga järjekorras ning nii pea kui uksed valla läksid, tunglesid külastajad seemnete leti ääres. Juba viiendat aastat toimuv tomatipidu toob siia kokku Eesti ja Läti arendajad. Tänavu on esindatud üle 300 erineva sordi. Praegu on meil siin näha väga palju tomateid Läti kollektsioonidest ja neil on väga rikkalikus kollektsioonis väga palju erinevaid tomatisorte, selliseid hästi suuri, aga valikus ka väiksemaid ja Lätis on ka aretatud siis selliseid päris toredaid erinevaid tomatisorte, mis on erineva värvuse ja erineva suurusega. Tänapäevaks on aretatud maailmas ligi 10 000 tomatisorti. Tegi küsimus, miks nii suurt valikut tarvis on? Tomatikasvatajatel on põnev selle tegevusega rinda pista, et kui sul juba on kasvamas 100 sorti, siis sul on kindlasti tunne, et neid on ikka veel ja rohkem vaja, sest lisaks sellele, et nad näevad erinevad välja, on ikkagi võimalik ka erinevaid maitseid nautida. Ja ka taimed näevad erinevad välja, kui nad teil siis kenasti kasvuhoonetes või siis terassipottides kasvamas on. Tomatipidu toimub koostöös Vladis Puulintšiga Lätist ja tomatikasvataja Ingmar Pappeliga, kes jagavad näitusel oma kogemusi tomatite kasvatamisest. Koha peal on võimalik osta põnevate sortide seemneid ja ka vilju. Tomatipidu Tallinna botaanika aias kestab pühapäeva õhtuni. Homseks lubatakse meile kuni 19 graadi sooja, aga kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu laupäeva on vähese ja vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur öösel on 10-12 graadi. Homme enne lõunal pilvisus tiheneb ja hakkab sadama vihma. Õhutemperatuur on 12-14 graadi. Päeval temperatuur veidi tõuseb ja jääb vahemikku 15-17 graadi. Öösel vastu pühapäeva võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur on 10-12 graadi. Pühapäeva päeval on muutliku pilvisusega ilm. Hoovihmasajud jätkuvad ja õhutemperatuur on 16-18 graadi. Öösel vastu esmaspäeva pilvisus tiheneb. Hommikul võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur on öösel 10-12 graadi. Päeval on ilm endiselt muutlik ja sajab hoovihma. Soojatemperatuurid aga veidi tõusevad ja õhusooja jagub 18 graadini. Head sõbrad, need olid Tallinna uudised täna 1. septembril reedel. Kõiki meie lugusid saab ka järel vaadata veebis pealinn.ee. Meiega kohtute aga juba esmaspäev õhtul kell 18:15. Head õhtut!